Rimchaksoa na·simang sakantiko anga ia na·simangna Assam Rifles kamna katgipaniko aganatna sikenga. Na·simang namnikgenchim ong·ode, na·simang apply ka·na gita man·gen. Ian online, iade Technical Enhancement Group B aro ian C donga. Iako bon·kamgipa apply ka·anide, online apply ka·anide, ian 19 March-oni 2023-ona ong·gen. Ian post name de Technical Enhancement Group B and C, post de total post de ian 686 donga. State wise-na donga vacancy-rangde. Ian skanggipade ian Andhra Pradesh kona, Arunachal Pradesh 34 donga, Assam-na ge·18 post donga, Bihar-na ge·30, Chhattisgarh, Delhi dake gimik state-nan beta bang·gija bang·gija dake donga. Indiba an·ching Meghalaya-nade bang·ja. Donga Meghalaya-niko mesokatna, an·ching Meghalaya-nade kali ge·gittamsan donga post. Indiba Mizoram dakgiparangnade, Nagaland, Mizoram, Orissa, Pondicherry dakgiparang. Bang·batade Mizoram ge·88, Nagaland ge·92 donga. Indiba iako apply ka·ani bilside 18-oni 23-na. Bilsi 18-oni 23-na ong·na nanggenna. Aro 1st January 2023. Aro jerangan apply ka·na sika January 1-oni 2000 atchigiparang ong·na nanggenna. Aro una 2005-o atchigiparang ong·na nanggenna. Indiba upper age relaxation de ian 3 to years, other backward classes-nade ian bilsi 3 on·a, indiba an·ching gita dake Scheduled Tribe, Scheduled Caste dakgiparangnade bilsi 5-na extend ka·ana. Ian essential qualification-rangde iarangan ong·a. Bridge and Road-na me·chik aro me·asanade SSLC pass ka·gipa ong·na nanggenna. Aro diploma donggiparang ong·na nanggenna, civil engineer dakgiparang. Dingtang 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 post-rang bang·a, clerk-rangnade ian 10+2 ong·na nanggenna. Skill test de uan typing test de word per minute de 35 speed-ko man·gipa ong·na nanggenna. Hindi ong·jajokode English-ko. Personal assistant dakgiparang donga, electrical fitter dakgiparang donga, lineman. Ia bang·a, na·song badian apply ka·na sika, na·song apply ka·bo, ia plumber-rangba donga, ia plumber. Surveyor male dakgiparang donga, X-ray assistant, veterinary field assistant, me·asarangna, barber-nade me·asako nanga, cook dakgiparangnaba me·asako, malirangnaba, safaiwala dakgiparangna, washerman, nursing assistant. Iako apply ka·nade kali iano link donga, na·songna description-o anga iako maike apply ka·na. Na·song ua gita direct link-ko anga angni description-o on·atgen. Application fee de urban area-na aro other backward classes-na 100 nanggenna Group C-na, uni ja·mano urban area other backward classes candidate-rangna 200 Group B post-na nanggenna. Indiba Scheduled Caste aro Scheduled Tribe an·ching dakgiparangna aro me·chikrangnade maibako gamna nangjona, exempt ka·ana, nil ong·atana. Uasan jerangan apply ka·na sikan na·songni sepangbatgipa cyber dokanrangona re·angimna, website-chi re·angimna na·song apply ka·na gita man·gen. Na·simang angni video-ko namnikgenchim ong·ode like aro subscribe ka·na gualpanabe. Jang·gipano namgipa notification-rangko ma·sina gita. Pilakkon mitela.